Ragazzotti, la vera domanda è Chi è il fortunato Player Che mi avrà Come compagno di squadra Tra l'altro ci sono XP doppi, wow Alcuna matata ragazzi e ragazze, ben ritrovati dal vostro Il Cepro89, siamo tornati qua in un nuovo video di Rocket League Subito un bel pollicione in su se mi volete Supportare, vi ricordo che se Comprate su Rocket League e mi volete Supportare, il codice creatore Quello giusto per vincere tutte le partite Come faccio io E ciccioche per 89, mi raccomando Mi raccomando, voglio Begli aggressivi, ipoteticamente Dov'è il tasto Tua, dove cazzo è Madonna Perché Tira Quindi vado io, vai tu, ipotente o devi andare tu Non c'è andato No, c'è andato, perfetto Perfetto, va bene, quindi Mi dà forse un po' retta Siamo calmi Via, non devi toccare My balls Siamo con zero positive Eh ragazzi, però non c'è da dire che Io ci ho provato Io ci ho provato Anzi, anzi, anzi Già che ho avuto La prontezza di provarci Minchia Questo è stato un tiro un po' a culo Take shot after your closet Eh? Madonna, pensa che è palle questo Che ha dovuto scrivere tutto sto schifo del coso Eh, mo non c'è avuto modo De... De... Fedi Bravo Take... Allora, take the shot If you're close to the ball, please Non ho capito Non ho capito e non mi interessa Perché non puoi darmi la colpa Per quel... Per quel gol subito Non me la merito E non me la prendo neanche Dico la verità Non me la... Non me la accollo Ok Non me la accollo proprio Non me la accollo proprio Beh, qua ci sta, eh Qua ci sta, eh Nessun problema Nessun... Tutti... Nessuno qui ha problemi Quindi a noi che ce ne frega Mi raccomando Bel pollicione in su, ragazzi, eh Per questi fantastici... Che durezza Eh, bro Io... Eh... Io... È più che fare il contrasto perfetto Però... Nico... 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 Comero è stato for... Cioè Nico Cano è stato... Per me è stato bravo Vado io, bro Che dici? No Vai tu Va bene Perché non mi era mai successo Di andare sul pallone E essere perfettamente Peccato Ci può stare Via Ci può stare Togliamola Senza troppe... Via Facciamo così Che secondo me Madrona Santissima Bergamasca Eh... L'ho tocchicchiata Però niente di che Secondo me ci sta un botto Questo che ho fatto Peccato Peccato di nuovo Eh... Sì ci sta No non ci sta più Eh... Ok Ho bisogno di boost Ben fatto Il mio chiacchierà un po' troppo Io l'ho capito Che stavi senza boost Ma tu devi fare quello che hai fatto E poi sono subentrato io Pensavo che la palla potesse andare fuori Vi dico La sincerissima verità Eh... Dico la sincerissima verità Vado io nel dubbio Mamma mia Un altro po' entrava Pazzesco Da brividi Fuori di testa Fuori di testa Non male Ah... Peccato Eh... Prima o poi scenderò Loro due stanno un po' impazzendo Che stanno tutte e due Sullo stesso pallone Che non è ottimo Questo Pure da parte del mio Non è stata una grande Grandissima Vai bro Eh no però Eh... Questo Me l'hai veramente sbagliato Qui sbaglio io Non è un problema Perfetto Lui infatti non la prende Ci sono io Bene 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 No Peccato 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 Lui Lui vuole fare Il tiro dello stronzo Che non riesce a farlo L'ho toccata ma non so se ho fatto bene Secondo me si Ecco fatto Ok Mandiamola dall'altra parte Ci può stare Ci può stare Diciamo di sì Ok Via Ah peccato L'ha ributtata dentro ma Via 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 Non lo so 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 Ok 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 Lui l'ha presa Io no Avete Difficile Ok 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 No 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 Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Calmo Via Ah È difficile Bene Bene Questo lo utilizzo Riesci a fare Sì ci sei riuscito Però non la tocco Non la tocco È stato voluto Eh Non male Non male L'importante è Comunque Siamo sempre un pochino Un attacco Secondo me Questo è fondamentale Via Però non è buona Sì Ci può stare Decisamente Ok Va bene uguale Va bene uguale Zia Va bene uguale Ok Bravo Io a sto punto Opterei per Via Io opterei per Camperarcela Via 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 Ok Non credo che lui possa arrivarci Via Vai bro È tua eh Bravo Via così Non male Non male Non male Non male Ah Peccato Peccato 25 secondi A me mi serve Un po' Un po' di Elisir Ci dovrebbe Stare il mio Bravissimo Con calma Via così Sapete che Perfetto Ho rischiato qui Di buttarla È stata È stata colpa mia C'è Ipoteticamente Dai Ipoteticamente Ipoteticamente Si potrebbe anche Giocare di nuovo C'è Secondo me Forma gruppo Ti va di formare gruppo Che secondo me Non abbiamo giocato così male Perché voi Mi avete sempre detto Se giochi bene Con qualcuno Prova a fare il gruppo Non credo che questo Funzionerà Non credo che sia partito Il gruppo mai Però il nostro L'abbiamo fatto Giusto No mi sa che stiamo Non mi ricordo Non mi ricordo Non mi ricordo No infatti Stiamo con Astral Roia Dovrebbe andare lui no? Ok Perfetto Oh merda E Eh vabbè Ci sta Ci sta Ci sta Ho sbagliato totalmente tutto Eh vabbè Eh ragazzi Che vedevo Io sto cercando Vabbè Neanche a far così Tre contro di me Ragazzi Può succedere Madonna mia Non stiamo a far mica Un torneo Eh Megagalattico Calmi Può succedere Santo Dio Può succedere Mo vediamo Quanto siamo forti Cioè vediamo Come Come si chiude la partita Voglio vedere Voi che cazzo Di gol fate O che difese fate Madonna santa Bergamasca Voglio proprio Vedere Anche perché Questa non era male Non era proprio male Io il mio Lo sto facendo Sembra che cazzo Aia Questo Rodia tutto Sembra che Cobomba Ok Io sto molto sul pallone Il mio non mi sembra così forte Io adesso Ve lo voglio di Sappiate la sta cosa Eh Magari è ancora un po' troppo Te presto Per dire una roba del genere Ma Ok Ritiro tutto Ritiro tutto Ho fatto una bella giocata Però Già sto giocando meglio Ma l'ho detto Delle volte Mi vedete che io sbaglio Perché sto cercando Di capire alcune meccaniche di gioco Tutto qua Vado io Sti cazzi Via Ok Eh no bro Però tu Sta roba Non la dovresti fare Tu sta roba Non la dovresti fare Il mio non mi sembra Così forte Dico Dico la sincerissima Poi direte Che cazzo stai a fare Retromarcia Non lo so Mi piaceva Ho detto Sai che c'è Rimango retromarcia Ok L'ho toccata E comunque va bene E comunque va bene Questo lo tolgo Perché non so Se lo prendiamo noi Oppure no Ci può stare Ah bro Porco due Tanto che mi hai criticato Non stai a più Una palla Adesso uno dovrebbe fare Ah gg Gugù Gagà Bel tiro Oh my god Che cacchio fai Pazzesco Incredibile E fai il tossico Io almeno Quando mi lamento Mi lamento con voi Nel senso che Non faccio vedere I miei lamenti A Ai miei alleati No Tanto dio Mamma mia Mamma mia Come la vedo brutta Sta partita Ci sta dai Sarà una partita Simpatica Ho fatto così Perché tanto avevo capito Che non ci arrivavo sul pallone Quindi Completamente inutile Non mi piace proprio Come Me la sto cavando io Non mi piace proprio Devo un attimo Rifocusarmi C'ero anch'io Comunque C'ero anch'io Comunque Non è che non c'ero Vabbè Ottimo C'ero Comunque L'intenzione Era Era giusta Io al mio Me lo sto supportando Vi faccio Bertiro Vai tu Ok Ragazzi Se ti parla Con questo Gira sempre qua Ma com'è Ok Non male Il mio Nessun problema Grazie Va bene Perché È quello Oh mio dio Sicuramente Quell'altro Sta diventando Tossico Io vi dico Tiro Tanto ho capito Qual è il tasto Quindi Ho voluto Troppo Ho voluto Troppo Perfetto A nord Te devi andare Te devi andare Proprio in maniera brutale Che fai Fai tu Io non Non voglio Eh Via così Io non C'ho l'isir È il mio È il mio È il mio Ce l'ha Il mio ce l'ha Io l'ho messa bene Tutto giusto Tutto parruccio Vedi Ma tutti erano un po' Mercazzo In tre Mi hanno bullizzato Mi hanno bullizzato in tre Perché ho sbagliato una cosa E neanche a far Così no Eh Neanche a bullizzarmi Neanche a bullizzarmi Via Così E sta Ma la prendo io Cerchiamo di vincerla Che sarebbe Ecco Fatto chi è questo Peccato Sto siamo un attimo Scontrati in maniera Apocalittica Ci può stare Forse il mio Non doveva Venire con me Una volta che Mi hai piazzato La palla Basta no Secondo me Ci sta un botto L'ho lisciata Ma l'ha lisciata Anche l'opponent Ah peccato Oh Quando faccio Provo a fare una cosa Io l'arte Beccano sempre Che rottura De palle Incredibile Va bene così Zii Ci hai provato Ho capito Quello che volevi fare Ho capito Quello che volevi fare L'ho capito Apprezzo Apprezzo Calmi eh Cioè potrei andare Ma non ci vado Frega un cazzo Oh Mirchè Eh lo so Oh mamma mia Questo che palle Oh ma Hai rotti i coglioni Ma non è che Eh Non è che Ma è sempre colpa mia Ci ho provato Ho capito che non ci arrivavo Provo a fare un'altra cosa Hai rotto le cazzi Eh Mamma mia Eh vabbè Beh coglioni Oh Madre santa Madre santa Che tossico Eh Cula Mamma Che famo qua Ok Andiamo via Sto pallone Ci può stare Ho voluto un attimo Fare così Per Rompere i coglioni Eh Che devo fare io È giusto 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 Ha rimbalzato Il mio non l'ha presa Lui l'ha presa L'ha buttata dentro È giusto Basta Ti avevo detto Stiamo salendo in difesa Eh Lo so che è tua Z Stai 500 passi Avanti a me Ci mancherebbe pure Che non è tua Non è È gol No Purtroppo Purtroppo no Eh ma non Dico peccato Ok Dico peccato Eh ragazzi Il culo Delle volte Sia per noi Che per loro Infatti immaginavo Che Olè Let's go Bello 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 Così Meno male Che ho impulsato Di nuovo Let's go Bene Bene Regà Vi voglio bene Tanto il video È già durato Un botto Oddio Potremmo aprire Ne ho 11 Regà Ne ho 11 Potremmo aprirci Un po' di questi Ah dunque Avete visto Mi hanno bullizzato Mi hanno fatto Mi hanno criticato E intanto Vaffa frega Va E intanto Non trovo mai niente Io su sto gioco Sono abbastanza sfigato Su sta roba qua Vi dico la verità Andiamo avanti Mi raccomando Un bel pollicione in su Se vi va Vai no Ma dammelo un altro Ritrovamento raro Anzi no Scusatemi Non comune Vai vai No ma continua No no ma Davvero No ma davvero Puoi continuare Per favore Mi piacciono i comuni Non mi dare Mi raccomando Roba strana Eh già Molto raro Molto raro Sì Ma che cacchio Ci crede Vai Andiamo avanti Vabbè Un altro Molto raro Sciamotore Tanto li apriamo tutti No ci stiamo Oh vedi Non comune Non comune Anzi non raro Scusatemi Ma me poi Da qualcosa Di carino Ma che tipo Che percentuale Di troppo c'è Mamma mia Che schifezza Ragazzi Questi pacchetti Sono sudati Con il sudore Cioè Sono guadagnati Con il sudore Molto bello Posso dirlo Veramente qualcosa Che avrei voluto Avere da sempre Cioè io penso Che su sto gioco Per trovare Veramente qualcosa Di figo O shoppi O devi Avercene tipo 400 Di sti cosi Ma quanta roba Serpente Quanta roba Serpente Per capire Quanta Quanta roba Serpente Serpente Andiamo a riscuotere Questa roba qua Andiamo a riscuotere Questa roba qua Fantastico Incredibile Stagionale 30 colle Ce li andiamo a prendere Pazzesco 100 Ti rimporta Pazzesco Guarda quanto roba 15 partite 20 ragazzi Sono fantastico 15 partite online 25 Mila punti Ah è vero Perché mo ci stanno Anche E che fai Te ne previ Per forza Forza Si apre Per forza Vernice raro Oh raga Ma è possibile Che esce solo roba Con il serpente Ma non è che già C'ho io la macchina Con il serpente Sto facendo io La mia classica Figuraccia Va bene Raga Ve voglio bene Nel prossimo appuntamento Ciao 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 ciao